I gyngred y de a dim ond 2 bwynt oedd yn gwahanu Caerfyrddin yn 5 a Cambrian Clydach yn 8 cyn i'r ddau dîm gyfarfod bnawn Sadwrn, ac roedd yr hen aur yn gofyn am gicwr smotyn yn y funud agoriadol pan gafodd Bradley Gibbings I lorio gan y golwr Morgan Davies. Dim trosedd yn ôl y dyfarnwr ac felly bydd rhaid i'r tîm cartra ddisgwyl 10 munud arall cyn mynd ar y blaen. Mason Jones Thomas yn troelli'r amddiffyn ac yn gorffan yn ddigyfaddawd I Gaerfyrddin. A dim ond munud yn ddiweddarach ac roedd hi'n ddwy. Caerfyrddin yn cyfuno'n effeithiol lawr y chwith a thechneg ardderchog gan Jordan Langley rwydo'n hyderus gyda thu allan i'w droed. Roedd Cambrian yn benderfynol o beidio colli am y 4edd gêm yn olynol, ond Lee Idsyn rhwystro Liam Reid cyn i'r lliman gael ei godi, a'r hen aur yn hawlio'r triphwynt ac yn dal heb golli gartra yn y cyngred y tymor hwn. Mark, triphwynt arall prawn llwyddiannus, nathoch chi ennill honna yn yr hanner cynta? Wel, peth cynta, mae Holly Florence yn hapus iawn, y tîm dad cu yn wedi ennill. Perfformiad da iawn y hanner cynta, dweud I gwir. Ar ôl yr egwyl, chwarae teg I Cambrian Clydach wedi gwneud pethau yn anodd I ni, ond mae rhaid I fi yn sefyll yn gadarn yn yr amddiffyn, ond mae game pwysig iawn yn dod nawr. Dwy game yn Urban, Britain Ferry. Canlyniad siomedig, ond efallai perfformiad go lew. Perfformiad ni'n gallu adeiladu arno fe. Ni mewn lle galed ar hyn o bryd, llawer o anafiadau a pethau fel hynna, ond dyna'r pêl-droed. Rhaid ni edrych a ffindio rhywle I gael curo rhywun cyn bo hir. Ni'n colli llawer o gemau ar hyn o bryd, ond mae rhaid ni ffindio lle ni'n gallu ennill. Greg, it's a good all-round performance and a good victory. Yeah, it was good. We had a good first half, but the second half we ground out. They were on top most of the second half, to be fair, but we managed to grind out the result.